jotona phung kaham tini ang gisa gotna belaiken ang mani nirok no saima khana rosnai nirok jate sotorko dongnani bagui tini ani cherai shishu bihar school pore ke boni bohok hamia koyek din ronoi inkene ang bono tini school ta thangdi homani siserai ba pusia school thang ha ke thangai koyek konta satta rong kene kol sok phale hani nicherai no na phaisire bohok sajak dong ha hi ke ang jogaloi melar mat nisini auto naising ha ke auto khungsama ha dam sung mani 20 taka hono inkene kasawoi kasato te nyang sung khabo no thang phaibo sungna na ke 40 taka san ke ang 30 taka ro nai hola ha ke 40 taka ke 40 taka aro gate biskang kisa naising tong de hi ang sa khabo no ke gate biskang wo ba thakla ha ang serai no 2 tala ni thangai nai kha logo logo nawi phaikha serai bathroom hajang musun ang logo logo toboi phaikha ba thagya khaiwoi ke 4-5 minute rong khana ang time nai jaya asukno phaima se auto driver anu asuk khe kutokha he ang or salsa asok tongoi ani barale ke ang won hoka bara banuna ang thang phani roja asuk ma nai singsinai bile ni homa se asuk ki singsa ke bo anu jole ja kha ke ang ha rang ni bangai ba nang ba asung nang ba rang ba he bara batik 10 taka ro ang ro nai ka jole jal han ke ang bono 30 taka ya phabai ang gari ka salia do bosi la song khina kisa pa nang borong muni sono kisa pasi সমস্যা busia bile ang ha problem busia ano dom ki ro ui thangkha nono tongra di ulo nono hinai khiro gui nai thanga no tabo agortlao auto salongnai rok gutil thaitha salongnai rok ni dadagiri cholei tongo asake kirima singsa koyek din sekang tawi bethar mano auto salongnai rok tini anom haike dom ki roi thango auto number narak jaya aro borok bang ma nai tongbai siring ki tongbai tama anglai soglai hisa sungnai kri taono agortola ongkhino auto driver rok gunda mawali he nini nesa hondi siko hondi madar khainai hondi thung auto salongnai rok tom tom salongnai rok mangsi sotorko tongbai di belai khe kirima singsa